Nan dam cio hna maw? Lungli Post thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. 2023 Nohawng ni 22 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tualchung thawng kan rak chim hmasa lai. Tlangpi khua Buarpi kemh ah sac ralhrang nih jek vanlawng in bom an thlak. Chin ramkulh Thantlang peng Tlangpi khua pawng um Buarpi kemh cu Nohawng ni 21 zanlei suimilam 12 le minute 20 hrawng ah sac ralhrang nih jek vanlawng in bom an thlak tiah theih a si. CNDF ralkap in minung pakhat a nunnak a liam. CNDF ralkap pasalṭha Salai Nono kum 29 cu ram le miphun caah a biakam bantuk tein Sky ramṭhen Kalaymyo ah sac ralhrang pawl nih an kah caah a nunnak a liam tiah theih a si. Miphun dothlennak caah tiin aa pumpeknak cungah CNO CNDF nih upatnak sang bik kan in pek. Tantakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah CNO CNDF nih an langhter. Chin pasalṭha kan miphun ralkap Salai Nono, ram le miphun caah na nunnak na peknak le na ruahnak hna hi tantakmi na ṭuan hawi CNO CNDF nih kan in philh ti lai lo i hramhram in uknak a latu sac ralhrang pawl an cimih dih tiang kan rak doh lai tiah na ṭuan hawi nunnak liammi hna le na min chal in biakamnak kan tuah tiah CNDF nih cathanh an chuah. Ramchung thawng. Kanbalu peng PDF nih Menmun khua mei inn a khangtu sac ralhrang an kah hna ralbawi pahnih tel in minung pathum an thah hna. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng PDF nih Menmun khua a khangtu sac ralhrang an kah hna caah ralbawi pahnih tel in minung pathum an thah hna tiah theih a si. Nohong ni 19 ah tualchung PDF nih Kanbalu peng Menmun khua mei inn a khangtu sac ralhrang 120 umhmun khuarnak an kah hna i sac ralhrang bawi pahnih tel in minung pathum an thah hna tiah theih a si. Nohong ni 18 ah khan Menmun khua ah lut in inn pakhat an khangh. A thaizing ni 19 ah inn 200 renglo an khangh ṭhan tiah theih a si. Hi ruangah tualchung PDF zong nih sac ralhrang 120 umhmun khuarnak hmun cu an khanghpiak ve hna caah kahdohnak fakpi in a chuak. Hi kahdohnak ah hin sac ralhrang bawi minung pahnih tel in minung pathum an thah hna tiah tualchung PDF chungtel pakhat nih a chim. Hi sac ralhrang kahdohnak ah hin Kanbalu peng Temin Tamain le ṭangṭi phu pasarih fonh nih an kah hna tiah theih a si. Sac ralhrang hriamngan kahmi nih rawl ei liomi chungkhar hna inn a tlak caah nunnak liammi le hliam tuarmi an um. Paku ramṭhen KNU Battalion pathum hmunram ah sac ralhrang nih hriamngan a thlak i chungkhar rawl dumṭi liomi hna cu meithal kuan nih a khen hna i an nu bik nunnak a liam tiah theih a si. Nohong ni 18 zan suimilam 7 ah Khaluiṭhu pengkomh KNU Battalion pathum hmun khuarnak Ṭungṭe khua ah sac ralhrang nih cun hriamngan in an kah hna tiah theih a si. Hi kahdohnak ah nu kum 38 mah Mit San cu meithal kuan nih a khen sual ruangah a hmun ah a nunnak a liam tiah theih a si. A fanu kum 12 mah Ro Mep Mun cu a vorhlei ke ah hliam a tuar. A fapa kum nga Mawng Yan Lin zong hliam fakpi in a tuar tiah theih a si. Meithal kuan nih a ke kehlei ah a khenmi a fapa Mawng Yan Lin cu a ke tenpiak a si tiah an langhter. Ngakchia pahnih hliamtuarmi zohkhenh ding le hmailei an eidin kongah harsatnak tampi an ngei tiah an chim. Nohawng ni 18 zan suimilam 9 hnu ah sac ralhrang nih KM 351 in Tichiah Saihkhua hriamngan in a kah ruangah inn le a chung thilri a rawk tiah an langhter. Kanbalu peng ah sac ralhrang nih khuathum a khangh, inn 248 a kaang. Sky ramṭhen Cunhlah cawlcanghnak phu i official pakhat nih a chim ning ahcun Kanbalu peng i khuathum cu sac ralhrang nih an khangh, inn 248 a rawk tiah a chim. Nohawng ni 19 ah Kanbalu peng ah sac ralhrang battalion 369 minung 80 hrawng nih Memun khua cu an khangh i inn 218 a kaang tiah an langhter. Nohawng ni 20 ah sac ralhrang nih Tayokan khua cu hriamngan in a kah caah minung khuasaknak inn pakhat a rawh pinah pakhat a kaang tiah theih a si. Nohawng ni 21 ah Cunhlah peng Cawngchia khua cu Pyusawṭhi ralhrang nih a voithumnak an kah i inn 20 le inn riat aa rawk tiah theih a si. Cunhlah khua cawlcanghnak phu official pakhat nih tualchung mipi harsatnak an ton le ton lo zeihmanh kan thei kho rih lo. Sac ralhrang nih hin nithum chung bak khua pathum hi an kah i an khangh tiah Khatip Media sinah a chim. Ramleng thawng. America Asbury sianghleiruun i ni 33 chung tharchuahnak crusade tuahnak ah minung 1000 renglo an kai. America Asbury sianghleiruun Ni 33 chung crusade tuahnak ahhin hmun dangdang in zumtu tampi an rat hna caah an sianginn nih a tlum hna lo tiah theih a si. Asbury Revival tiah theihmi Kentucky khuapi sianginn fate Asbury sianghleiruun ah hin hrinṭhannak crusade ni 33 chung fimnak cawng liomi hna caah tuahpiak an si tiah theih a si. Hi hrinṭhannak crusade ah hin mipi minung thongkhat renglo an si. Asinain hmundang kaa dang in a rami an tam ruangah an sianginn nih a tlum hna lo i sianginn tual ah an i ṭhial tiah an langhter. Tuni kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.